Sanibonani molweni, ndiyanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Njengaye uqumbele uPhetheni ke akafuni nokuyohlamba naye xa ethi uPhetheni mabamba bohlamba. Zimbi nje izinto kwaDlamini. Uthi umhlazile phambi kwakwenza nesasikirikiri sentombazana. uPhetheni umbuze uba ithini kanti lento sixabene na. Umile kwelakhe ke uNjengaye uba undiphoxile undihlaza kukwenza nale ntombazana. Akakwazi nobiza igama lika Sibongile umkhala ngentombazana. Uthi ulindele uba ndenzeni. uPhetheni uthe yena wenze yonke into ebingenziwa ngumuntu ozeleyo. Uyavutha ke uNjengaye uthi ngokundihlaza ndizama ukudiscipline unyana wami wena ubhizi ngapha uyandihlaza. uPhetheni uthe ukhona ke umahluko phakathi kokudisciplina nokulaxaza umntana. Wena ukwenza uyamlaxaza nje. uNjengaye uthi kanti ke ukwenza kufanele akhule, wena uyamtefisa umnikisa nesiqinile. Wathi uPhetheni wena unento ongayaziyo, ukwenza umdala ukhulile akho nto ndiyenzileyo. Wathi uNjengaye wena umfaka phansi kwekhwapha lakho ukwenza uzawukhula kanjani. Wayesemkhumbuza ke into boyona nto ongayaziyo yile uba ukwenza ukhulile and ufanele wena wenze into ezakwenza into yoba nikwazi ukuhlala phansi nithethe nokwenza. Uthi ke nantso ke into embi ukhulise umntana oweak kutsho Njengaye. Hayi ke uPhetheni wamkhumbuza ukuba nawe unenhliziyo elilitye kaloku. Wathi ephakama ke ethi udikwe finish into kaNjengaye makaphakama uzigalela amanzi ayohlamba. So kubi. Usizo olunguneli ke luzityela ice cream bethu nalo uthi luzama ukwehlisa inhlungu zokugezelwa ngulomyeni wakhe. Ufikile ke uMkhize elusize njalo ezombuza ba utyiwa yintoni na. Uthi ke omnye ingxaki lento yale ndoda so yambalisela ba imenzeni. Hayi ke uMkhize wamhaga ke evelana naye ke aziba uyozathini ke mhla wayazi uneli into ba oyena muntu omenze yonke lento ikwangumkhizo lo umhagayo umthuthuzelayo. uNomalanga ukhalela kugcina ngalento yakhe nokwenzo. Uzibuza imibuzo uba yintoni nale ukwenzo ayibonakanga kuSibongile lento yena angenayo. Lonke lo xesha ke bathelelwa ijuice nguMavis ke. Mavis ke lowo ke uyigalela ijuice hayi akayeki umamela indaba. Wambona ke ugcina obesemxeba eseko right mama sokungahamba. Uye wahamba ke ushiyeke ke ugcina emxelela ke into ba yilwantombi sukujonga into ba uSibongile wakuthathela indoda awuziyeki intombazana ikuthathela indoda iphinde ukuthathele nendlu. Wathi uba bekuthiwa ndim nabenzamthela ngamanzi abilileyo if bekuthiwa ngumuntu owenze lento kuvuse. So bethukile kuNomalanga ezezingcibiso zikagcina ngoba yena bemxelela ukuba ukwenzo noSibongile ba unbreakable. Utheke ugcina uNomalanga vuka. Wathi if awuvuki kanti usidendikwazi ukuxelela ngeEnglish ndithi wake up. Kwakwenza uSibongile uxelela ukwenza uba akaziva esekhaya kulandlu yonke into pha isanuka uNomalanga kuye ingathi usahlala pha. Ukwenza kuye kwamphakamisa wamisa ngenyawo kumuntu wakhe emjonge emehlweni ethi kulungile ke bazozama ukurenovate landlu bathenge enye furniture basuse yonke into ezomkhumbuza ngoNomalanga pha. Wathi khona imadlana ayibekileyo bangakwazi ke ukuzama. Kwenza uSibongile uthe ucela bayisave imali ngoba abasebenzi boyi2. Ebencumile ke ukwenza ethi wena ndakuphiwa nguThixo umhle uthobekile uhlakaniphile ningabe ndifunani empilweni. Bancumelene ke uSibongile uthe akazi mabaqhubeke baye baqhubeka ke nezinto abazenzayo ke. uMkhize ucele uNeli ke ubamba ke bazikhuphe kumehlisa istress bayothenga nje noba ibhanichawo le ayithandayo. Ubulele ke uNeli kodwa ethi amadoda uyawonyanya yena akasafuni kwanto izomdibanisa nendoda. Uthe urhayela uba ke bahethishela umntana ontombazana wale ndoda ifunayo umntana ngalendlela amenze ngayo naye. uMkhize bebudana ke ngoba uyayiqonda ba itsho kuye ngoku. uNomalanga uqhubeke nokuxoka ke kwiblog yakhe ke ethi uSibongile umphushile wayo wangenhloko and ukwenza uvele wazibukela nje wangatsho kwanto. So lento bayibukele ke ukwenza noSibongile. uSibongile uthe wathi uxokelana usise ebantwini yintoni lento imbi kangaka ayithethayo. uMkhize yena ubhaqwe nguMavis ethetha yedwa epractice ba uzomxelela kanjani uNeli uba nguye umyeni. Ebengave edanile ke uMavis kwayena umyeni Mbumbulu lo bedanile yena kuqala. And uMkhize uthe yena ebengazi uba nguNeli lo athetha naye lonke elixesha. So uMavis uthe ke uzokwenza njani ke ngoku and uthe usisikhohlakala wena sendoda.
ngoba kaloku wamshiya pha emboni wangunelisiwe lo uthena angazange athethe naye. So uMkhize ke uzamile kucela into yoba anganza njani babahlanganise but uMavis kangayingeni. uKwenzo uye kwi-ofisi yakowabo apho afike wadestroya kwanto eliphepha ele-design elikhoyo ubonwe nguVusi ke but uVusi ubengamkhwazi baye Kwenzo wenzani wabe uKwenzo ethatha wonke amaphepha wafaka emshinini ekrazulwa yonke lonto leyo. Ukhiye nditsho emnyango uVusi unokhe wancama ebangathi ayikho lento yenzayo Kwenzo wathula wathi tu Kwenzo waqhubeka nale ayenzayo. So asazi bunzima njengayo kuzokwenza njani xa sesibona yonke lonto okanye siva ke. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi bye.